Voici un de mes livres préférés pour rêver des États-Unis, Le voyage d'Oregon. Le voyage d'Oregon. C'est au Star Circus que nous nous sommes connus, Oregon et moi. Il passait juste avant mon numéro. Blotti derrière le rideau rouge, je perdais mon trac et retrouvais l'enfance. On voit que c'est le clown, qu'Oregon c'est l'ours, et que le nom du clown c'est Duke, the Star of the Clowns. Mes pitreries terminées, je le raccompagnai jusqu'à sa cage. Un soir, Oregon m'a parlé, comme dans les livres pour enfants. « Conduis-moi jusqu'à la grande forêt, Duke. » Oh, sur le coup, je n'ai rien pu répondre. Mais seul au fond de ma roulotte, j'ai su que sa place était parmi les siens, au fond d'une belle forêt d'épicéas. Qui sait, j'y rencontrerai peut-être Blanche-Neige. Un dernier tour de piste, et nous sommes partis, dans la nuit noire, sans bagages inutiles et sans clés qui déforment les poches. Je n'avais jamais été très fort en géographie, mais je me doutais que les grandes forêts, celles aux arbres gorgés de miel et aux rivières comme des viviers, ne se trouvaient pas à côté de la porte. Ils prennent un bus. Regardez l'immense cimenterie. Bien des kilomètres plus tard, Pittsburgh et son ciel de suie étaient oubliés. Une nuit au Sioux Motel, 2 allées simples pour Chicago et 300 hamburgers. Avais-tu raison de mes économies? Mais peu m'importait. J'étais heureux de faire ce voyage avec Oregon, moi qui, enfant, n'avais pas eu d'ours en peluche. Dès l'aube, on s'est fait prendre en stop par Spike. Il descendait jusqu'en Iowa, le garde-manger de l'Amérique. Ah, cela tombait bien, Oregon était insatiable. « Pourquoi gardes-tu ce nez rouge et ce masque blanc ?» m'a demandé Spike. « Tu n'es plus sur la piste d'un cirque. » Il me colle à la peau. Ce n'est pas facile d'être nain. Et d'être noir dans le plus grand pays du monde. Nous étions de la même famille. Je n'avais rien à ajouter. Nous nous sommes quittés au petit matin. J'avais une promesse à tenir et il me restait bien des chemins à parcourir. Les cheveux rouges au vent, j'ai traversé des tableaux de Van Gogh, en plus beau. On cheminait sous la grêle, on festoyait dans les maïs, on somnolait dans l'herbe tiède, on rêvait sous les étoiles. Les oiseaux pour réveil matin, les rivières pour salle de bain, le monde entier nous appartenait. Il me restait 2 dollars oubliés au fond de ma musette. J'en ai fait des ricochets sur la Platte River. Poussés par le vent des plaines, nous nous sommes bientôt retrouvés le dos aux Rocheuses. Les chevilles enflées et le pouce pointé vers le ciel. Pour faire du stop. Voyageurs de commerce, starlettes de supermarché et chefs indiens déplumés se sont succédés jusqu'au crépuscule. Nous étions à proximité du cheval de fer. Oh, mais j'étais bien trop fourbu pour aller plus loin. Nous avons passé la nuit dans la carcasse d'une Chevrolet 1935. Mon année! Oh,
j'étais quand même en meilleur état. Au saut du lit, nous avons pris le train en marche pour la dernière ligne droite. Oregon comme oreiller, je me suis assoupi en regardant défiler les vaches. Quand j'ai rouvert les yeux, elle était là, telle qu'il l'avait rêvée. La forêt. Il ne fallut pas 100 pas à Oregon pour oublier toutes ces années de captivité. Oregon, en Oregon, j'ai tenu ma promesse. Dans le matin blanc, je partirai, le cœur léger et la tête libre. Il est libre maintenant, regardez. Il a perdu son nez rouge. C'était le voyage d'Oregon.